Prangsi nili Thanbang Humbor Teron ahin pen nan tuman suri akardom pajirlo kardom lasi pini nili ke than point labang ke match aputak si than point ji lake simplify laso match ke labang ke koson bupo class 6 class 7 class 8 tuman ke important pick lo lasi non exam tanangali lo kadi lasi nili dak than point po lasi nan tumpan na patek dei pan nili bor ipo di lasi nang charli do not dak non itum dak dolang ke labang ke mix fraction di lason tuman ke mix fraction upo mix fraction pen non itum proper fraction bunai na halang di proper fraction bunai na halang lasi proper fraction ko son si ka bunai nang ima nang itum nang lang donot di first ke lapen la into po 2 2 or 4 lapen la blang ke plus on that po la 1 bang plus on that po plote 2 2 or 4 plus 1 ke 5 lo ke di 5 angpar la berta la so 2 chiwang thot po di la so 2 chiwang thot po angpar non la so plus adak plus chiwang thot po angpar la dakta amu dak ason thak lo di dakta ko an lo 3 4 or 12 3 4 or 12 ke di plus 1 ke 13 angpar la berta la aber chiwang thot po di angpar la so plus ta plus chiwang thot po la dakta la pen lo la stumpen isibet lo dak pen la pen la si into po di 1 6 or 6 plus 6 ke ko an lo 12 di 12 angpar ke la so 6 ta dak 6 chiwang thot po angpar non itum ke kopilo lamang ke proper fraction long alo ke di proper fraction long alo angpar non itumang ke la dak bang ke nili than pon ke cross multiplication si than pon po di cross multiplication yat son yat ho pu yat di angpar pu di la si first ke itum ke langning ke la so line bote la pen la lo ke di la pen la lo di 4 5 are kuan lo 20 ke di 20 tok po di angpar ke plus ta plus jibang la so plus dak ning tok po angpar non la pen la lo ke di la so line ho di a formula la lo la so line itum dak lang nang po di la 13 pen 2 itum la into nang po di into lo te ko an lo la bang ke 2 3 are 6 2 1 are 2 26 lo ke di 26 angpar ke la tum phala pusiri po la pen la so formula lo di la pen 2 4 are 8 ke di angpar la so plus dak plus chiwang po angpar la so number ta la dak la so number ateng chiwang thot po 6 ke di angpar non kupilo iklem nai la pen la plus po di la 26 pen 20 pen 26 plus pote ko an lo answer ke 46 by 8 lo ke di angkela so plus dak plus chiwang thot po angla 12 by 6 ta chiwang thot po di angpore dak ta amu ke claim ke la so la formula son thalo la dak ta ke claim ni cross multiplication lo first ke la pen la di la so that pen ke la pen la angpar ke aber bang ke la di ang to tang te claim no na la ke la into nang po di 6 6 are 36 ke di 36 3 remainder angpare 6 4 are 24 6 4 24 4 ke di 24 plus 3 di 24 plus 3 plote 27 la si kuan lo answer dake 276 long lo ke di angpar ke la so plus ako dak plus sewang thot po non bang ke la pen la into po di la pen la multiplication po 8 1 are 8 8 2 are 16 ke di 6 1 remainder do po angpare 8 1 are 8 la 1 remainder do lang ke di la plus that po 9 96 lo ke di angpare aber palong ke lalu la so formula lo di la ke kon lo 8 1 are 8 6 ke kon lo 8 1 8 6 are 48 lo ke di 8 6 are 48 lo ke di angpare non bang ke dak second step nam thulo na nin la punan claim po non bang ke la 276 plus 96 di la plus that po lo te ko ano itum dak ke loing ke 6 plus 6 ke 12 lo ke di 1 dolang ke di angpar ke la 9 pen 7 pote ko an lo 16 plus 1 17 lo ke di 7 1 remainder lo ke di angpar la 2 ke di angpare plus 1 ote 3 di 372
2 by 48 ang par non itum la non itum ang ke la pen la plus la an lo itum la an long lo ke di ang par anumbor do ulang ke di amat anumbor pakom nang po anumbor pakom koson pen lo plute ladak 2 pen lang dam lo nang di la phanda ko an lo 2 4 are 8 2 2 are 4 di 2 into 24 te la 48 phan kat on lo ke di ang par non la phan ta 2 line pen kat lo na 2 line pen ko an lo han ke kat pute 2 2 1 2 6 are 12 lo ke di 2 6 are 12 2 1 dolang ke di 17 lo ke di ang par ke ko an lo 2 8 are 16 ke di hala plus 1 remainder dolang ke di 17 lo ke di ang par ke 2 1 are 2 plus 1 ote 30 372 long lo ke di ang par non aku do ulang di itum 2 line men kat un lang ke di lahan 2 line men kat un lang ang par lahan 2 line men ke di kason lo 2 2 2 2 are 4 lo ke di ang par ke 2 1 are 2 2 in mane 2 into 12 lote 24 long po di lasi lahan kat pet lo ang par non aku lahan ta ke 2 line men itum kat un lang ke di 2 3 are 6 2 2 8 2 9 are 18 lo ke di cholo ke di ang pare aku itum aku kat unlang ma un ema lang thunang podak di ang ke itum ke an lo po 2 alignment ai kat elo ke di sita 3 alignment kat un lang di lasi dak ke 3 pen kat po di 3 1 are 3 2 6 3 9 3 4 are 12 di 3 4 are 12 di ang par ke dabang ta 3 pen kadet po 3 1 ke 3 1 are 3 ke di age 3 3 are 9 ang par ke non ke un elo 3 align ta un elo 4 alignment na kan elo di 4 alignment lahan kan nun sta me hala phan kat edat po lasi ladak ke itum ke laan si dukok po lasi 31 by 4 di ang par itum la non laan si jutkok lo 31 by 4 di ang par ke mo next a video long se ako ni ka prek aku son nampak lang dupon po pini a video lo mangke laan si jutkok lo lasi video kicheng ben kijut nanglang on thor lo pot nilihin pe nalitum phan suri akardong pajir lo kardong